Neujeuet ilée. Neujeuet gigi ilée jeuet. Han jeuet nyan. Nyang peugah beulakong, peugah bunoe. Meunyo hana lôn, bèk timong jamé rumoh. Sebab bahaya lôn nyoe, pulang ureueng inong nyoe. Ilôn peugah nyoe. Bèk that neubi jak ngon rumoh. Syarat meunyoe ngon nyang jak nyan leubeh ganteng bak droe. Kecuali ngon nyang leubeh hanco hi bak droe. Nyoe barô na ureueng lhèe droe. Nyan meualasan, bermacam-macam alasan. Tapi watèe ka sakét, ka takheun lagèe gaéh. Aneuk, adak mantong sehat, peureulèe kan, wak beuet meulasa. Kadang sampai takheun ék punggong. Uroe nyoe yôh sehat, macam alasan. Nyang meurumpok ngon gurèe hai malam baroe hana deuh seulasa gob, pane gurèe kok bèk ié dah. Meurumpok malam ukeue hai pakon hana ék beuet pane teungku hai ka beutôi gawé. Meurumpok ukeue lam pakon hana jak beuet kuak lam tujoh nyak wa keudeh lam gampông jih. Meurumpok ukeue pakon hana jak beuet pane na mak cék peukawen aneuk. Meurumpok minggu ukeue pakon hana maté roh lé jak. Nyoe keujadian demi keujadian, keujadian droe jumpa na jak beuet jumpa. Ramé nyan. Ulak-ulak meulasah. Ulak-ulak lam meulasah soe. Tapi lôn yakin lôn nyoe gampông dak dari, ya. Nyoe gampông dak dari nyoe, insya Allah. Ulak-ulak meulasah. Nyoe, ya. Tapi nyoe juga tetap pengumuman. Pengumuman. Singoh poh 8 langkah meulasah bagi PKH. Oh ya, ya. Tapi lôn yakin, nyoe ureueng gampông barô lheueh pokok belakang malam nyoe. Singoh uroe, oh. Keujeuet umi meutuwah, syukuri nikmat nyang neujok oleh Allah. Seulaweuet meutangke deungon saleuem saban sare tameulakée bak Allah beuneupeudrok keupada keukaséh-Nya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari leumbah jahiliyah keu daratan nyang Islamiah. Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari ombang-ambingnya ombak keumaksiatan keupada saboh teupi pantai nyang beurububiyah keupada Allah. Ayah lôn, mak lôn, aduen lôn para peumuda, Nabi meurupakan sidroe nabi dan sidroe rasul nyang begitu sayang dan cinta kepada umat yang dipimpinnya. Jangankan di donya, sampoe singoh hari pembangkitan, Nabi mantong neugaséh keupada tanyoe umat. Di saat Nabi lahé, bak babah Nabi keuluar kata-kata nyang peurtama, "Ummati." Di saat Nabi keuneuk wafeuet neuwoe bak Allah, trok malaikat Izrail neuduek bak ulée Rasulullah, "Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah jak jeumput gata Muhammad. Peu kheueh na idin bak gata Muhammad?" "Wahai Izrail, meunyoe memang nyoe peurintah Allah, teubuka lebar pintoe idin. Tapi bagi umat lôn Izrail, bagi umat lôn Izrail." Nabi neuklik nurot ie mata, Jibril neuduek blah uneuen. "Muhammad, pakon gata taklik Muhammad? Peu kheueh gata mantong cinta keu donya nyang fana nyoe Muhammad? Peu kheueh gata hana teurimong pisah ngon donya nyang fana nyoe Muhammad?" Geuseuôt lé Nabi geutanyoe, "Jibril, ie mata lôn uroe Jibril kon keuh ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn uroe Jibril kon keuh ie mata meupisah ngon donya. Akan teutapi Jibril, ie mata meupisah ngon umat." Geuseuôt malaikat Izrail, "Muhammad, tak usah kau hiraukan umatmu Muhammad. Umat-umat yang dahulu beserta nabi-nabi yang dahulu hanjeuet ilée tamong syeuruga, meunyoe gata ngon umat gata gohlom tamong lam syeuruga." Nabi, malaikat Izrail geucabut roh Nabi dari ujong gaki bacut, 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 bacut hingga roh Nabi trok bak pusat. Dikala roh Nabi trok bak pusat, Nabi neumarit, "Izrail, tapi yoh siat Izrail sakét tuboh lôn. Sakét tuboh lôn Izrail, sakét that-that Izrail." Geupeugah bak Jibril, "Jibril, hana sakét laén Jibril. Sakét that cabut roh Jibril." Jibril berpaling muka. "Jibril, pakon han tangieng utôh lôn Jibril? Pakon gata sajan lôn Jibril?" "Muhammad, han sanggob lôn kalon gata Muhammad." Geuseuôt malaikat Izrail, "Muhammad, 70 boh keusakitan nyang na bak sakratul maut ka geupinah lé Allah hana lé bak tuboh gata Muhammad." Bak watée nyan lam riwayat Nabi meudoa, "Ya Allah, neubri keusakitan sakratul maut nyang dirasakan lé umat lôn, ya Allah, neupeuduek bak tuboh lôn, ya Allah, bék dirasa lé umat lôn, ya Allah." Dum nan cinta Nabi keupada geutanyoe. Teungoh watée uroe peubangkitan hana laén manusia nyang peurtama neubangkét seulaén Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutanyong bak Jibril, "Ma hadzal yaum Jibril?" Peue uroe uroe nyoe Jibril? "Hadza yaumul ba'ats Muhammad." Uroe nyoe uroe bangkét. "Aina ummati?" Nyang peurtama geutanyong, "Ho umat lôn?" Ureueng inong gampông Blang Reulien. Na cinta Nabi? Oh, cinta Nabi. Cinta. Dalam kata-kata cinta, "Man ahabba syai'a katsura dzikruh." Cit meurangkasoe cinta sesuatu sering sebut sesuatu. Neupeugah cinta keu Nabi na tom nyang meuseulaweuet. Cit tunyok jaroe peumanyang nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 200. Kocai tu. Kau kocai tu. Tu na payah bloe, na pah, na payah nyawa tu. Oh, ya Allah Rabbi. Padahai nanoe ureueng inong keumangat pakat untuk taseulaweuet keu Nabi Muhammad, ubena ibadah nyang neupeurintah lé Allah. Ubena ibadah nyang neupeurintah lé Allah, nyang na neupeubuet lé Allah tok sipeue. Seumbahyang Allah peurintah, zakat Allah peurintah, haji Allah peurintah. Puasa Allah peurintah, tapi Allah tak pernah melakukannya. Meunyoe seulaweuet leubeh awai Allah peubuet, nyoe bukan? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikat berselawat ke Nabi Muhammad. Droeneuh ureueng inong kobrat jasa Nabi. Yôh malam lahé Nabi ureueng inong hana yôh bak pandangan jahiliyah, beutôi? Begitu lahé aneuk inong itanong udép u, ipoh udép u, teumasuk Saidina Umar ureueng poh aneuk da, padat ureueng inong mulia lheueh lahé Nabi Muhammad. Ureueng inong geuduek rumoh sambil geucrôh-crôh eungkôt, jijeuet di laôt. Dan icok awak icrôh eungkôt, baik lah, inong nyang awak ikut. Aku pikir jangkong. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Dengan Allah tak diapuh tu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Ya Quran, Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Ilaika. Baca minyak lain meusilah. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, ya Rasulullah, salam alaika. Tidak nyebut lakon bohong. Hana lakoe, ayôn lakoe-lakoe. Tapi bèk ayôn peugah bèk. Bak ulèe peugah, bak ulèe peugah lagi. Oh, Saima, oh, Saima, oh, Saima, tidurlah, oh, Papa. Nah, kalau beliau kita tahu, jadi Umi dan Bapak, lalu Nabi Muhammad, di mana ada majlis selawat, Nabi dan malaikat akan datang. Ha. Untông nyoe lam momentum mukadimah seulaweuet, na pakat lam seulaweuet bukan men? Ka lakèe beureukat seulaweuet, bèk geubri ujeuen lé Allah, na pakat? Bukan nama-nama tidak ubah kita, betul. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Sama-sama. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini, ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal. Mangat. Tak buat ke. Wah, tu pakat tu tak tahu. Nyan malam dan dulu, hai Tuhan, aku bikin lain malam. Nyan bak ék-ék lakoe seulaweuet beuleumbut. Lagèe lama lôn tu nak nyoe ju. Hai nyan ka tuha, baru keudroe tu. Sallallahu ala Muhammad. Nyan lhèe droe dukun teubalek keu ujong lakoe, keu lakoe. Salam ma'assalam kepada al-sahabat beliau, kepada tabi' tabi'ut tabi'in. Ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong geupeugah oleh Allah selaku lampu di teungoh-teungoh kehidupan geutanyoe umat. Nyoe malam nyoe masyarakat Blang Reulieng beutaturi pilée siapa ulama, agar mampu kita memuliakan para ulama. Bèk that-that ulama beumucéh jenggot teubai-teubai. Peue ulama nyan beumucéh bajèe jubah, peue ulama nyan beumucéh pakai sorban. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, ulama punya jenggot. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, tapi ulama punya jubah. Bukan tiap-tiap bersorban itu ulama, tapi ulama punya sorban. Lalu bagaimana kita mengenal para ulama? Bak saboh uroe Rasulullah geutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Geuseuôt lé Jibril, "Qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di tengah-tengah kehidupan umat gata dunia dan akhirat. Tuba liman arafahum wal wailu liman ankarahum. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan celakalah ureuëng-ureuëng nyang mencaci maki para ulama. Meunyoe meunan, ulama adalah ureuëng nyang peubeuet mata teuh nak taturi keubeunaran, nak taturi keubatilan. Beureukat na gurée lam gampông geupeubeuet mata tanyoe. Syarat sah fasid rukun ibadah kita paham lewat adanya guru. Maka gurumu itu adalah ulama lam kehidupanmu, tuba liman arafahum, akan bahagialah mereka yang mengenal para ulama. Maknanya, dikala hana muphom ileumèe menyangkut dengan ibadat, muamalah, munakahat, jinayah dan lain sebagainya, tajak tanyong huköm bak para ulama. Oh neupeugah lé ulama tapatéh, ngon ulama tok, tuba, hidup akan bahagia. Bèk coba-coba jak hina ulama. Bèk coba-coba jak caci maki para ulama. Uroe nyoe kejadian demi kejadian di media sosial, baik itu anak Aceh, baik itu bukan anak Aceh, menghujat, memaki-maki, mencaci maki para ulama. Ya, masya Allah. Bèk na. Lôn mohon bak abang-abang lôn nyang ka trok keunoe, bak aduen lôn, syedara lôn. Para ulama berkiprah di tengah-tengah umat demi menyatakan kebenaran dan melenyapkan kebatilan. Andai kata para ulama berpangku tangan, dalam artian kata, han geutem peugah kebenaran, han geutem lenyapkan kebatilan, mungkin acara Isra Mi'raj peringati malam nyoe hana terjadi. Nyoe peugah lagèe nyoe, pakon ingat keu acara meunoe, pakon mantong cinta keu meuseujid, pakon mantong cinta keu dayah, pakon mantong cinta keu meunasah, berkat perjuangan para ulama. Na mo? Na gadoh? Dah na gadoh, puji Allah gadoh. Na deungoe mi. Nyoe lôn peugah baju biasa, saya ka musim politik, ka duek bak meja, ka keunan Abu. Gara-gara Abu nyan hana boh lôn droe. Ilôn nyoe geudor Aqua di Abu nyan papan contoh. Abu geudor Aqua, tanyoe dor Abu. Nyoe ubah Aqua bèk sebelum ni. Abu geudor Aqua, tanyoe tador Abu. Watèe na, watèe Abu Aqua nyoe hana galak keu boh u, nyan keuh konsep. Apa lé Abu nyan? Aqua. Boh u leupah. Dapat boh ijo na boh u kunéng. Nah, apa itu? Inoe meunoe meunoe logika. Meunyoe droeneuh nyang galak keu boh u, lôn paksa lé lôn galak keu Aqua han geutem, meunan kheueh para ulama. Di saat gobnyan ka na Aqua bak jaroe geuh, sebagaimana droeneuh nyang blah boh u hana galak keu Aqua, meunan cit para ulama nyang galak Aqua hana galak keu boh u, hai galak. Nampak? Di gampông nyoe na beungèh teungku. Na piclok-piclok teungku. Aduh. Tidak habis. Makna beungèh teungku, kon cok neubatèe datru. Kon cok parang kalét neupeugöt majlis taklim, neupeugöt dayah na jok aneuk teukeunang. Neupeugöt majlis taklim na tong tajak. Na, ya na. Bèk beungèh-beungèh ulama na nyoe. Na ikheun awak nyoe mikir dah. Paléh-paléh ureueng beunteueng bak meukaleueng han bilangga. Paléh-paléh akai ureueng han digeukheun keu ulama. Adak pih na nyang beuhakheun, dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureueng, bak ié leubeng asai mula, aneuk bak asai mula. Nyan ureueng rumoh meukawan peue aneuk batèe, peue aneuk bakui. Oh. Jadi bak awai beueng aba, teuh ujoe jih NG ujoe. Na deungoe mi? Nyoe buah di walaupun kalimah. Nyoe leubeh-leubeh lom lam gampông nyang payah neuboh yuem gurèe alèh ba. Na neumaneuek kan? Le, le. Oke, oke, ada. Nyan aneuk amanah Allah, aneuk titipan Allah, ada hadis Nabi. Jadi, deungoe. Di kamoe gurèe-gurèe lam gampông nyang na balèe beuet secara huköm dasar hana wajéb peubeuet aneuk droeneuh. Deungoe buet, bèk aneuk meugeuleuh. Aneuk bagi lhèe. Oh, aneuk bagi lhèe. Nyang peurtama aneuk udé. Nyang keudua, aneuk Batèe Lumpéh. Nyang keulhèe, aneuk Riyeuen, nyoe tamsilan ureueng jameun. Aneuk Budé, watèe teubiet bak ma Budé hana iwoe lé. Lé ma Budé hana iwoe. Na teuingat masa konflik, na tom konflik inoe? Na, na, awai. Kiban keu Budé. Pum. Aneuk Budé lé kon na iwoe. Meujalan teuh musoh aneuk tawa agam. Putôh-putôh su kana ka peutujoh. Ibadah di tentera, meusambông bacut M16. Ayo. Nyan aneuk Budé nyang iwoe nyan na iwoe. Oh, na iwoe. Di ma Budé na tom iwoe. Nyoe meunyoe lam gampông na ma lagèe Budé, yah, yah, lagèe Budé. Ho ya ijak, ijak hana iwoe, teuntang pun na iwoe, ijak beuh hana usah. Keuneuk nak papas kakak dah gede biari. Na buana du, kadang-kadang na gampông awai iwoe aneuk mama woe. Jadi balong balong merdu. Bobek lé merdu meusawa lam sambông. Nyang nambông inong pula barang. Nyang keudua, na aneuk lagèe aneuk Batèe Lumpéh. Nyang buet batu di Batèe Lumpéh. Ibu-ibu kenal batu lumpis? Ini Batèe Lumpéh geupéh-péh cok ma lumpéh, nyan bukon. Makin tép, makin tép ma lumpéh, makin jikok, nyan bukon. Walaupun makin jikok, makin gèt itu lé aneuk lumpéh, beutôi bukon? Tamsilan ureueng tuha jameun, aneuk Meulayu buet ipeuceramah, entah ngeurayeuk jih ipeuceramah. Meulayu buet jih geurah ék jih. Geupeuthok pipoh jih, jimeukawen jih, meunyoe na aneuk jih buet thot lom. Peuthok pipoh aneuk jih, rah ék aneuk jih, jak ijak sikula aneuk jih. Beungoh, mantong ék sidroe guru ataupun ureueng nyang ka tahu. Ban beungoh, mak, sinyak bak droe, mak, tolong cepat-cepat, sarapan niti. Uwoe boh limong sukot, aneuk ka ganteng, ka lheueh peuthok bajèe lé makcik nyan bukan. Ureueng tuha nak mama ka ganteng sing, ni mamak gendong. Tuhan ganteng malah nama Tuhan nyang geuboh keu beutôi. Nyang keujeuet ma uroe nyoe ibarat angkotan bajèe. Dan that, dan that, that keu bèe kata patah. Nyang keujeuet mak hana pernah tenang, mulai manyak di jalan, tan Tuhan tanyoe, na rucoe tanyoe, jalan lom. Biaya agam, tak elok model. Lheueh meukawen, woe rumoh, lheueh bak mak. Mak bipèng. Lôn pun ni. Mak bipèng. Pupuk, lôn pun. Mak bipèng, susu minyak. Mak bipèng, pimpôi, mak minyak. Droe pimpôi, mak minyak, lagèe mak. Na teujadi kuhana, mak? Oi, na kuhana? Pajan mak tanyoe udép keunong dia. Tapi lôn yakin di Blang Beulieng malam nyoe hana. Nyang keulhèe peue aneuk, aneuk Riyeuen. Aneuk bak teungoh pha wéu. Peue makna ayah jaga aneuk, mak jaga, bèk tama aneuk meukeudeuh. Oh, ma aneuk nyan teuloh ploh-ploh beurantong. Lalu sahabat kita buka air dengar, buka air dengar. Oh. Nah, itu kena, itu kita. Nampak bego. Nampak? Nah, jadi mak meutuah nyan aneuk sama-sama tanggung jawab. Nyan aneuk apabila hana neupeurunoe buet, droeneuh dosa ngon Allah. Muru sabiyya bis salah idza balagha sab'a sinin wa idza balagha asyara fadribu 'alaiha. Muru, amar, dipertanggung kepada wajib. Perintahkan anakmu dengan salat. Kiban makna tayue seumayang umu 7 thôn, ajarkan anakmu tata cara salat. Dari takbiratul ihram hingga salam, aneuk umu 7 thôn beudipahami. Trok 10 thôn hai tem geuyue pok. Nyoe wajéb ateueh ureueng chik. Apabila ata nyan hana neupeubuet, droeneuh gohlom glah tanggong jaweueb ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandum u peuki. Kon na peubuet, peubuet nyang jeuet. Timbok pulo. Kuteubiet rumoh, rumoh manok. Rumoh pun jupuk nampak rumoh. Ada awak kan sibuk jeuet rumoh, jeuet tirah, larang dua baru. Reudôk awak pun bila beutôi. Karena droeneuh hana muphom, maka mita gurèe lam gampông jak jok beuet a. Lôn tanyong, andai kata lam gampông tanyoe hana lé gurèe aleh ba, lé geutanyoe nyang jeuet keu mak, nyang jeuet keu yah, droe hana muphom agama. Hana pat dak intat aneuk dak peurunoe agama, kira-kira tanyoe meudosa peue hana? Tapi dosa tanyoe nyan hana sadar beureuban dosa neupeugadôh lé Allah gara-gara lakèe bantu bak gurèe aleh. Na hayeue gurèe aleh ba? Oi, na hayeue? Na boh yum? 5.000 péng buleuen, sibuleuen lagèe geuleupah aneuk jok bak babah bu. Sampai ka neukheun di lagoe. Nyoe neuk 50.000. Ka jok péng buleuen 10.000, 10.000 ka jok keu teungku. Na ka neukheun. Meunyo na, tidak keunoe keu teungku bang. Nyan gohlom nyang geupoh beutôi. Nyang geupoh pèt-pèt beutôi. Deungoe peugah sabab na mak lam gampông dua macam. Nyoe lagèe jak ya bu, panyang mukadimah panyang. Ma lam gampông dua macam, ci deungoe nyoe. Na model ma dewa na ikli. Takkan lagi, boy. Pas lé mak, pak geupoh bak pha leumpeuet, lé mak keunoe nyan, meutamah geupoh lé mak negatif, nyoe bukan. Geupoh bèk biasa ipoh haba di luwa ureueng, nama saboh teuk meuteue paling. Lagi leumpeuet. Ya Allah, mama. Dasar kuku tu palis ya. Hai. Ui, ui. Ui. Di kamoe saboh balèe aneuk miet mak, nyan, ubé nyak teuh nyan. Kadang-kadang, ubé na, ubé beutôi maksud. Oh, aneuk miet TK, SD, nyan kon ureueng reutak nyan. Meusti ku bodrek ubat nyan. 20 droe itong balèe, 20 macam tangkorak. Oh, duroh, oh, tu. Kalau perlu dah pulang dah balèe rumoh. Na aneuk miet ureueng 70 droe, meusidroe talé cuma tu. Bulan na keudeh, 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 keudeh. Aneuk miet keudeh nyoe, teujak pun sampai ureueng beda pen. Ya, mak, oh, kau mangat tunggu aneuk miet. Nyoe keunoe kamoe teubalek 20 droe aneuk miet, 20 macam tangkorak ini, oh. Alah, keunoe buah lorong. Kun. Ijak ibu, lagi baru. Alif, ya. Alif, I, alif, U, A, I, U, I. Maka kalian tunggu, udah, udah, udah. Udah. Nyang lingkung dua itu. Ba, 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 tadi itu apa lagi? Kunyu. Dan beda. Ada gila. Mantap, tak ada yang betul, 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 tampak. Ka teungoh jih keutu tunggu, sikit-sikit lom. Bèk ka mayang tunggu, jok leupah lom. Hai, bèk ka mayang tunggu, sikit leupah lom. Malam tu, tunggu. Okey, tunggu. Ambil tu. Cui tu jak ngon lé tu ni, ijak kupiah, ijak lam kulah, ijak bak ulah. Habis tu balik. Tu balik, tu tunggu kau tak ulun. Wah, bu. Cok dah ya Allah, cok dah ya Allah, dah ya Allah, ya Allah. Ada tu yang pulang tunggu, ke ini, lanjut tu. Malam-malam pun tunggu hana, tapi hana beuteh tu, nak ya. Ai, di kamoe saboh balèe 20 droe aneuk miet, kira neuh panyang bak droe. Na lima aneuk, sigoe aneuk, lima aneuk. Saboh sinyak na bèe tanyoe, sigoe bèe aneuk miet nyan, sigoe bèe den-den nyan. Nah, meusé ujeuen dikit lé meunoe, pèk-pèk dikit meunoe. Aneuk, bèk meunan ié, beutôi bajèe amak poh tu, nyoe kan. Tiga ngon abah, dua ngon abah, lhèe ngon abah. Watèe ai peugah lhèe ngon abah, ngon jaroe peue ngon abah peugah. Aneuk droe dumpeue droe, neumeulandong droe, neupeulahé droe, neubibu droe, teupalat teupoh ngon. Meudum aneuk droe teupalat teupoh, mai kamoe tumpu ya aneuk gob, meuduek dah. Pike nyoe bukan? Nyoe logika abah-abah. Nyang keudua, mak meutuah bèk ilèe takheun meurangkapeue kubu, andai kata hana gurèe alèh ba nyan meuramah meurangkapeue. Kata-kata takbir kemuliaan kepada alim ulama pimpinan dayah Abi, abiya, abati, walid, abah tu ayah abu. Pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di gampông Blang Reulien dan umumnya Sawang. Takbir kemuliaan kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Gampông, Teungku Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes sampai bendahara, para-para pemuda-pemudi yang telah kerjasama walau tak sama kerja untuk mewujudkan dakwah bak malam nyoe. Kiban kerjasama walau tak sama kerja. Na nyang lado pasang-pasang pelangi, lado sibuk menampung nyan. Lheueh pasang kutel hampah-hampah, watèe ka lheueh hana leupah jihu. Na nyang sibuk panitia sapat-sapat anggaran, di ureueng son sibuk teh-teh son. Na nyang na kawan daun-daun tok maén meujaroe tok. Buet na, nyan yakin ilong na, walaupun nak peugah hana na, ya. Sebab lé karu-karu na anggap jihnyan tulông putéh ulèe, lam kawan tulông tok, na tulông putéh ulèe, gitu nyan. Ada malam terampak di lapah di tanah pengacau tu. Ya, bina muda mandum, bina semangat mandum, tanyoe malam dakwah, latihan ilmu, setuju, setuju. Kena kawan nak dia awak. Perlu nak kira judul dia. Jadi, mak meutuah ayah lôn nyang berbahagia, alhamdulillah malam nyoe lôn tuan ka trok. Meunoe memang ka ragu lôn, cukup jauh lôn telepon media. Alah sibuk, alah sibuk. Tok, pas itu, alah pas itu. Tidak kupikir Sawang je. Sawang je datang. Leupah Sawang, nak boleh kata apa pikiran tu. Mang nyang meunoe poh 8, tak kita kejar ke deh, poh 10 malam. Telepon, ada anak gantang, kejar, wah, telepon aja. Sudah, telepon dah. Ah, tunggu, malam tu, tu. Sama je lah. Oh, kata dia, alhamdulillah, maghrib mau sembahyang bak simpang nama kena ke rumah ni, poh 8 kana kena. Bapak cuma tiga hari dia. Ya, mau mana dah? Ya, nak mana? Apa? Ureueng syiek lôn nyang ka mulia, gurèe-gurèe lôn, syedara lôn nyang na bandum di luwa. Andai kata lam penyampaian lôn, kadang-kadang tersilap lidah lam penyampaian, andai kata salah, neumeurumpok lôn tuan, neupeurunoe lôn, neukeuneuk. Ilôn mantong aneuk miet mak badan Dayah Raya. Tapi ada aneuk miet, kana aneuk miet. Ilôn umu 52 thôn, aneuk miet ka 12. Mai barô saboh dah hana program berdua, ya. Dakwah malam nyoe lam rangka Isra dan Mi'raj. Berbicara Isra Mi'raj, ada orang yang jadi kafir gara-gara Isra Mi'raj, ada orang yang bertambah imannya kepada Allah. Bèk tapeugah masa jahiliyah termasuk Abu Jahal, uroe nyoe di Aceh mantong terjadi beberapa variasi tentang menanggapi Isra Mi'raj. Nah, aku nak tanya. Betul mati. Na nyang peugah Nabi Muhammad hana geu-Isra Mi'raj. Karena han mungkin terjadi begitu cepat. Sebab dari Makkah Al-Mukarramah u Madinah, u Masjidil Aqsa Palestina, leubeh kureueng, kureueng leubeh 400 kilometer. Meunyoe 400 kilometer tempuh jalan tajak paleng hana, barô trok tajak 4 jeuem. Pulang watèe nyan ngon kuda. Han mungken begitu cepat, han mungken. Teuma na lagoe lam ayat Isra Mi'raj ijaweueb. Benar adanya Isra Mi'raj, tapi Nabi lewat mimpi. Kon lewat kenyataan. Meunyoe kenyataan han mungken. Sedangkan Nabi Isra Mi'raj sipeulhèe malam akhé. Teungoh lam tuboh Nabi ka trok dua u teumpat, ban cara geujak pun aja han mungken. Maka meunyoe lewat mimpi, bisa saja. Ya, kenapa? سبحان الذي أسرى بعبده. Setiap kalimat dimulai dengan subhana. Nyan keuneuk ceritakan kejadian ukeue, fenomena ukeue, cerita ke depan adalah sesuatu nyang han patéh lé ilmu akal. Maka dimulai kalimat subhana. Yang kedua, untuk tajaweueb ureuëng han jipatéh Nabi Isra Mi'raj karena begitu cepat. Mungkin bisa jadi meunyoe geujak keudroe geuh han terjadi. Tetapi Isra Mi'raj Nabi bukan Nabi berjalan sendiri. Tetapi Nabi neuba lé Allah lewat kendaraan dari syurga bernama bukan bubrang, ya. Jadi yang hadir dengan waktu. Burak. Ya. Kalau salah, ya, burak. Dumna tajam teungku iko burak, sigoe ibuka sayeuep burak sejauh mata memandang iko. Inoe tapeutamong teuk rot kalimat nyang na lam ayat Al-Isra. Subhanalladzi asra. Asra kalimat mutaaddi, dasar kata sara. Kalau sara bisa jadi berjalan ianya Muhammad. Sedangkan asra, subhanalladzi, Maha Suci Allah memperjalankan hambanya. Sama dengan Nabi Muhammad kan geujak keu, tapi neuba lé Allah. Cuman meunyoe Allah nyang ba, ék na ragu teuh. Contoh, nyan ka jeuet antara Allah ngon makhluk, inoe makhluk ngon makhluk. Dari Meureudu keunoe leubeh kureueng, kureueng leubeh 2 jeuem. Sidom nyang na i Meureudu. Ék ijak u Sawang 2 jeuem? Ék ijak? Meunyoe ijak keudroe han mungken ék ijak. Ilôn teunyata kon malam nyoe bunoe meuseue. Kon lôn jak dakwah. Hon meujak teungku, meujak u Sawang, teungku nak jeuet kupi awak nyoe. Lôn cok bajèe lôn bak sangkotan blak, lôn sôk teunyata lam téh bajèe lôn na sidom. Lôn beudôh lôn jak keunoe 2 jeuem, poh 8, poh 9, poh 10 trok keunoe. Lheueh lôn meukupi 15 minèt, teungoh 10 beurangkat, teungoh 11 beurangkat u Meureudu. Trok keudeh 2 jeuem keumudian, 4 jeuem siteungoh pé-pé lôn jak woe antara Sawang ngon Meureudu. Watèe lôn trok keunoe Sawang bak keudè kupi, sidom nyang na lam téh lôn teubiet. Watèe teubiet, ha, teubiet, rupajih kon Meureudu. Oh, oh. Sawang, Sawang lah, ilôn bak that meuhana ngon ni. Trok keudeh lôn woe, lôn that bajèe, blub teubiet, ikheun deungon. Dom. Pah meunoe. Ya maén, hok jak u Sawang. Pajan jak, teungoh 8. Pajan kawoe, teungoh 12. Pungo kah nyoe? Nyoe wéh nyan badan kah pajan kajak woe u Sawang ko jiôh. Diseuôt di sidom kon kujak keudroe. Oh, ku meugantung lam téh bajèe nyang kusyukur. Diseuôt deungon sidom. Oh, aduh. Meudum sidom sabe sidom ipatéh. Man tanyoe, Nabi Muhammad hana patéh. Brat pungo rayong sidom. Gampang, ya? Nah, yang kedua. Oke, mereka mengatakan Isra Mi'raj ada terjadi tapi lewat mimpi. Kita menjawab lewat kalimat bi abdi. Subhanalladzi asra bi abdi. Bi abdi. Abdi, kalimat abdi dua unsur dalam abdinya. Ada jasad, ada ruh. Nyoe malam nyoe abdi. Meunyoe ruh tok kan keuibarat ngon abdi. Subhanalladzi asra birruhi. Di dalam tuboh tanyoe iteubiet roh, tinggai tuboh geukheun manyét, mayyiti. Meunyoe meunan, benar ada Isra Mi'raj, tapatéh lewat iman, tapeucaya lewat iman, benar adanya Isra Mi'raj bisa kita pahami lewat ayat. Muphom? Muphom? Titik, selesai. Isra, perjalanan Nabi dari Makkah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa, biasanya dinamakan dengan Isra. Mi'raj dari Masjidil Aqsa Palestina, langit ketujuh, tembus Sidratil Muntaha, dinamakan Mi'raj. Dari Masjidil Haram Makkah ke Masjidil Aqsa, le kejadian-kejadian, tamsilan-tamsilan. nyang Nabi kalon perumpamaan nyang teujadi bak uroe nyoe. Ka lheueh Nabi kalon nyoe. Nyang peurtama, Nabi neukalon sidroe ureuëng teungoh geubot bungkôh kayée. Na kayée meubungkôh lagée ureuëng jak u glé, watée han ék geubot kayée nyan kon buet, tapi geutamah laén. Nabi Muhammad peunasaran, geutanyong bak Jibril, "Jibril, peue tamsel nyan Jibril? Adak meudeh kayée nyan watée han ék geubot kon buet, nyoe masa geutamah laju-laju." Nyan keuh nyan, hai Muhammad, tamselan peulaku umat gata. Saboh masalah gohlom seuleusai, masalah laén meutumpôk laju-laju. Nyoe bukon, mak? Lé geutanyoe utang Tupperware 200 likot gohlom glah, ka tamutang lom pot bungong janda bolong. Ya agam-agam, incin solar gohlom glah utang, incin bensin tamah laén. Honda Nmax lakoe ék mantong kredit, ka kredit laén saboh teuk PCX keu peurumoh. Nyoe bukon masalah bertubi-tubi silih berganti. Nyang keudua, Nabi neukalon sidroe ureuëng geukoh kayée, geukoh tumbuhan, tabu-tabu bahasa nyoe ureuëng koh padé. Lé geukoh padé rangkeue geubalek u likot, geukoh likot, walau habéh geukoh likot, ikeue ka jimoh lom. Geutanyong peue tanda nyan, nyan keuh nyan, hai Muhammad, tamselan ureuëng meuseudeukah. Pahala seudeukah hana putôh-putôh, seulalu meungalir. Nyang keujeuet umi malam nyoe bék kriet meuseudeukah. Na kriet ureuëng muphom nyoe? Keuneuk buktikan na kriet. Bék gadoh-gadoh kheun bidie kriet, bidie kriet, bidie kriet. Meunan gadoh. Hanjeuet kriet, nyoe deungoe beugöt. Geutanyoe han tem göt keu meunyoe kriet, soe peugah Saidina Ali. Peunyeubab han tem saleh salah saboh, wasyuhhu bil fadli. Wasyuhhu bil fadli, kikir dengan kelebihan. Nyoe deungoe ureuëng agam, kriet geubagi dua. Na kriet ibarat bakhil, na kriet ibarat syuh. Kiban muphom bakhil, kiban muphom syuh. Bakhil, ata geutanyoe han tabi keu gob, keu droe teuh jeuet. Meunyoe syuh, ata tanyoe hana bi keu gob, keu droe pih han. Contoh. Beudôh kamoe agam, nyang na i gampông Blang Geulieng pakat ngon meudua boh Honda jak meukupi keudeh Krueng Manyang. Watée keuneuk bayeue ié ka maséng-maséng bayeue keu droe. Bang, cikira padub? 24.000, 5000, jok péng 5000. Nyang keu gob hana tem bayeue, keu droe tabayeue, tamong lam bakhil. Nyang keudua, syuh, preh-preh gob bayeue. Asai ka lheueh mi, marah mi. Nyang pura-pura mak pih. Trok sidroe ureuëng, bang, cikira padub, padub, 300, ha, jok péng lé gob, treuk, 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 ka lheueh bayeue. Watée ka lheueh bayeue lé gob, ka pura-pura mak keumpék. Jaroe mak keumpék. Bayeue lom. Bayeue na, na ku na, bayeue na, bayeue na, bayeue. Ban, ban, ni dia. Meunyoe lam kawan tanyoe ureuëng meurukok nyang bakhil meunoe contoh. Gobnyan geupiep rukok, na ngai sampéng geucok plôk rukok lam kéh, dipak keudroe geucok, geucok plôk gula bakat, bakhil. Nyang tinggi ureuëng pasti na. Nyang saboh teuk syuh bék naan keupada bak rukok, droe ka hawa rukok, han geupiep, han geucok lam kéh, putroe kali. Nyang keujeuet ureuëng meurukok nyan lhée macam, dia tengok nyang bukan. Nyang peurtama, na model ureuëng meurukok, rukok tok hana kéh. Bak geupike jeuet lakée kéh bak gob, itamong lam pesimis. Saboh teuk model pangkai kéh tok rukok nyan. Bak geupike jeuet na kéh bak lôn, rukok bak gob. Nyan geukheun optimis. Nyang keulhée rukok han kéh that. Geukheun pengemis. Model laén kok wak. Kéh that. Siuroe na ngon sitoh droe, hana rukok sitoh bak. Nah, nyang keujeuet tanyoe agam hana göt kriet. Ureuëng inong göt kriet. Nah, tu. Lhée macam göt bak ureuëng inong, hana göt bak ureuëng a. Nyang peurtama ureuëng inong nyang göt nyang sombong. Sombong. Nyang keudua ureuëng inong nyang göt nyang kriet. Nyang keulhée ureuëng inong nyang göt nyang busun. Bah ureuëng inong sombong. Sombong deungon lawan jenis. Bék tateubiet inoe tajak u simpang Krueng Manyang na taklek soe ureuëng agam 16 droe lé. Bék meundi. Bèk, Bang Bodi. Nah, gitu. Bèk lé, ureueng inong beusombong, trok ngon lakoe rumoh bèk na basa-basi. Ha, trok ngon lakoe rumoh. Assalamualaikum. Nyan seuôt bèk leumbut. Waalaikumsalam. Bèk meunan. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Nah. Nah. Nah, ya, nah, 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 rumoh tanyoe hana hi ureueng lé. Ayo, beutôi. Nyoe mantong lagak hi. Kejadian di kota-kota besar, ha, dua lakoe, dua ngon. Mama, ya papa, kenalin mak teman papa ni, Bang Didi. Oh, ya udah, mama bikin minum dulu nya dengan buat dia kamar ayah, gua mau lagi. Nyan lé peunoh tu. Nyan bukan, nyan bunga. Nyang model peurumoh keudeh peurumoh siwa foto. Lé meunoe, ka lé meunoe, alhamdulillah, bangan dia. Dia ka model foto siwa pakai tubuh hana roh lakau. Perlu dicurigakan. Hati-hati dan waspada. Nyan tak terima akan takut di kau. Dalam muka lagi nyan. Ka, yang pertama, ureueng inong nyang rab nyang peue makna sombong? Bèk mudah teusenyum keu lakoe gob. Kita nyoe lakoe gob tu gob. Keu lakoe gob tu peugah pih. Ada gua lakoe malam tiep poh 3. Assalamualaikum. Hana uji tu, hana uji. Nyoe lakoe gob singoh beungoh trok. Assalamualaikum. Lôn peugah. Waalaikumsalam. Ya Allah, apa uji ya Allah. Nyoe lakoe gob. Bang, nyoe bang lakoe depan bang kawin. Nyoe bang boy, ya Allah, nak telepon pun lembut. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Ini abang baik. Bang Ide, abang bawa je. Ada siwa rumah. Haji dia kawin nak muka thon. Assalamualaikum. Salam pan. Bang Ide, lukoh je nak. Kita orang nak dia bukan? Jujur je. Ada baju buku piang dia bang kawin hidang kalam dan kamar. Hana meukaru meuting cupingan hana. Lheueh pajoh bu kamoe lakoe na bu bak abah. Abang, adék lakèe mah adék cok bu. Hana ni keudua boh, ayah boh ayah jak. Jak keudè kupi ayah, babah lampoh kutoh nyoe. Keujeuet kamoe tuha-tuha lagèe nyoe ka leubeh galak pajoh bu dua ngon ilmu. Pajoh bu bak warong, tolong bu piôh bang, piôh teungku. Keu ilmu ayah mah. Pajoh bu ilmu tinggi tu. Ayah pajoh bu. Ilmu udah ujong. Nyan bu tu raga untuk lamari hekek, hekek, untuk buat minyak. Lagèe lakoe, ya Allah, beuh lôn tuwoe, umpur lôn tuwoe, ya Allah. Ya, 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 bukan. Ya. Nanti kekuatan nyan. Bukan. Yang pertama, ureueng inong bèk sombong. Yang kedua, ureueng inong nyang gèt nyang kriet. Kriet jaga harta lakoe, kon harta droe. Ilôn na péng droe, na guru, na gaji, na ho neuba, neuba, neujok keu mak, neujok keu yah, ho neuh. Tapi péng lakoe pius-pius. Nyang na hak droeneuh, ubé nafakah droe. Man upu jipucu, ha. Jeuet cu harta lakoe, ubé kadar nafakah droe, nafakah siuroe seutôh. Bak uroe nyan meugeujok 15, nyan jeuet 50 ribèe. Teungku dan guru beurah sabé meurumpok péng 20 ribèe, payah peugah, payah peugah. Na peugah. Beukriet-kriet jaga harta lah. Tengok buah, nyang tengok bacut. Ada kepikiran pun ayah ni. Aduh, bacut, lebih péng bacut 500 ka. Sama, lebih usaha, Pak. Ya, dia hana buah, na péng, oh, lebih 500 tu. Lakèe ma ni. Ilôn na péng, ya na péng, ya nyak rumoh. Teugoe droe lakèe nyan peurumoh nyang gèt. Ladôm mana? Oh, péng lewat cok. Teugoe lakoe tan péng hana beudôh. Ha, hati-hati meunan beukriet. Kriet jaga harta lakoe, kriet jaga atra droe. Oh, nyoe nampung dah. Bèk perut tu lahé minyak di balik rumoh. Nah, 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 nah. Ya, nyang keulhèe, ureueng inong nyang gèt nyang gusun. Dah dusun hanjeuet jak saho kalau ada tak yang temani. Ya, beutôi peurumoh. Ladôm takot, beutôi peurumoh. Kok bangai peurumoh ke? Nyan oli Honda itu rumoh peutanyoe bah ka leupah bangai nyan. Nyan lakoe bangai. Nyan lakoe nyang beutôi, ayah neuwoe siat neugantoe oli Honda, ayah neuwoe siat nyak bloe nyoe, ayah neubloe nyoe, tanggong jaweueb tanyoe lakau. Tak peurumoh sira, ya Allah, ya Rabbi, buat koin, koin, dia lagi motor hi. Min kawin dia Rabbi, amat TikTok pun ada kata hi dah. Apa dia peurumoh urut ni? Hana-hana reweh bak teubut. Ya, bukai dah ini dengan udah. Ureueng inong nyang gèt beusombong, beukriet, beubu, meunyoe meunan dua mata tanyoe hana gèt kriet ayah, bèk kriet-kriet keu agama. Nyoe ureueng agam neukalon meuhi kriet. Neukalon ureueng agam meunyoe geuseudeukah 2000. Uroe Jumat dikalon cèlèng le lewat ngon idong, nyoe bukan. Ai, uroe Jumat, oi, uroe Jumat cèlèng le lewat ngon idong. Ilôn gurèe-gurèe tanyoe seperti ureueng khutbah-khutbah Jumat. Nyan watèe khutbah Jumat mata tutong cèlèng. Ilôn khutbah mata kalon cèlèng le lewat ngon idong. Ureueng agam deungoe khutbah mata meunoe, cèlèng pula lucu. Ureueng agam jiôh lhôk-lhôk persen ureueng maksiat. Itanyoe le abéh péng rukok ngon akhirat. Sikalon nyoe bukan. Per hari rukok 20 ribèe. Nyan lôn poh mangat juga 25 hek satu kali ilôn. 20 ribèe, sikali 360 uroe, itu biet péng 7 juta 200 sithon rukok. Umi, lakoe droen sithon 7 juta 200 rukok. Na pernah tiep-tiep thon 1 juta keu meuseujid? Na pernah tiep-tiep thon 500 keu aneuk yatim? Na pernah tiep-tiep thon 1 juta keu dayah? Tidak, meunyoe rukok mita beuna. Keuneuk peugah peutanyaan tu nan kriet dekat agama. Jak Jumat 2000 kheun lom, ya Allah, beudamong syeuruga mak ayah lôn 2000. Tidak pasai Bireuen, na WC umum, tuléh nan sekali berak 3000. Cit tamong lhèe neubayeue 3000, kiban ini. Abéh tu, dikheun lé awak keureuja nyan puskesmas kau. Ya, puskesmas bahasa nyang teubalik bahasa Aceh, bahasa Aceh. Man puskesmas logo. Nyang bukan tadi, itu pun tu bahasa. Mak ayah lôn yang mulia, yang berbahagia. Buka awak bahasa, ureueng beuseudeukah, pahala terus mengalir dan terus mengalir. Nyang keulhèe Nabi neukalon sidroe ureueng inong nyang paleng tuha, tapi perhiasan dipakai begitu indah. Apa tamsil itu Jibril? Jibril menjawab, "Muhammad, nyang keunyan tamsilan umu donya. Seumaken donya tuha, seumaken dihiasi lé keuindahan. Sehingga tanyoe hana sadar donya ka tuha pakon, bak pandangan mata cukôp meutamah lagak laju lah. Donya nyoe hana peutalét umi hana rupa." Hana peutalét, hana peutalét nanggroe. Bèk talét lé ureueng lé donya hana rupa. Peureuseh lagèe ureueng peubileuen angka, nyoe bukan. Sa, dua, lhèe, peuet, limong. Peureulèe keu hai lheueh limong peue lom? Lheueh nam peureulèe keu lheueh tujoh peureulèe keu la. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh. Peureuseh lagèe tameubileuen angka. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, sampoe 100 han putôh-putôh teungku, an kiamat donya. Yôh masa jeuet keu kuli, that hawa jeuet keu mandum. Yôh masa boh na gaji, hawa beujeuet keu guru. Yôh watèe jeuet keu guru, teuma hawa laén lom han putôh-putôh teungku, an kiamat donya. Peuturot hawa nafsu. Bèk lalè udép lam donya beumeupeue-peue tujuan. Nyoe malam nyoe tanyakan tiga pertanyaan di benak batinmu. Min aina, fi aina, ila aina. Dari pane diri lôn ya Allah, fi aina pat lôn jinoe ya Allah, ila aina kemana hendak ku pergi ya Allah. Geutanyoe neuba lé Allah dari alam arwah, berpindah ke alam kandong. Lheueh di alam kandongan pat lôn jinoe di alam dunia, lheueh di alam dunia ho lôn jak ya Allah, kita menuju kepada satu tempat yang kekal selama-lamanya. Yang pertama mesti kita lewati dulu di alam kubur. Dum na treb lam alam kubu sampai kiamat donya. Keujeuet ureueng nyang ka meuninggai geulakèe beukiamat, geutanyoe lakèe bèk ilèe kiamat. Pakon geulakèe beukiamat lam donya teungku, lam kubu teungku, kon duek-duek mak-mak tanoh macam kon. Adak meutameubiet ubit tanoh droe jeuet. Ramah-ramah tanoh droe, trok ureueng maté sampoe nyang pakon meuninggai droe. Bukon. Ikah pakon meuninggai, ikah lakoe, bah lakoe kah ho. Ikah pakon meuninggai, ilôn Omicron. Nah, adak lagi nyan sangat. Berarti mulai phon malam pertama berurusan ngon Mungkar Nakir, man rabbuka, selalu dipersoalkan hana paih bung pang bung sampai kiamat do. Nyan bèk na piké keu na dua. Bèk tentu piké. Meunyoe sampai kiamat donya berurusan ngon Mungkar Nakir. Pajan jak bak kubu laén. Mungkar Nakir ka dua droe, pajan jak bak kubu laén. Nyan ka neupiké droe nyang kuburan droe, rupa jak laén. Ya, teungku macam pertanyaan tu dulu. Di gampông lôn kan sekali buah, beutôi sampai lôn ni tu dosa, tu macam meragukan iman keu malaikat. Pukul di gampông lôn biasa tem dengar ureueng sama-sama. Malam tujoh nyoe ka meuninggai sagoe jih bak uroe nyan ka beupindah u bawah gampông sampai lôn dah. Inong saboh-saboh nyan peue kheun? Nyoe malaikat deungon wék-wék gampông jih. Insya Allah, bah noh amal dah tu. Wék udeh-udeh dalam. Nyan lôn gah ilôn, lôn ka ragu iman keu malaikat meucah. Nyoe keujadian, bukan Allah manusia. Ilôn sebuah je, aneuk miet pula, pula tanya. Lôn peugah ilôn si malaikat nyang dusu ulèe aneuk yatim, dub na ôk bak ulèe, dub nan geubi pahala. Itu, teungku, aneuk yatim botak. Ma. Oh, yang tahu dah, udah, udah. Bukan, eh. Wah, Pak. Alèh nyan lam kubu nyang pertama tahadapi gelap alam kubu. Dum na teungku seupôt lam kubu, leubeh seupôt bak lhèe boh seupôt. Nyang pertama seupôt teungoh malam jula, nyang keudua seupôt lam ateueh laôt, nyang keulhèe seupôt lam pruet seupôt, leubeh seupôt bak lhèe boh seupôt nyoe lam kubu. Umi, meuseu malam leuéh lam kama maté lampu meusijeum mupèk-pèk Tuhan. Beutôi. PLN dulu. Beri maté lampu di awaknyan cukup jai cara anak orang nak di bong-bong. Oh, PLN dulu bala. Dah, dah. Nyang keudua, lam kubu akan tahadapi siksa kubu. Lheueh nyan barô ada bangkét. Lheueh bangkét tajak di blang padang mahsyar. Dum na tutôp blang padang mahsyar. Bèk lôn peugah blang padang mahsyar inoe lam blang gampông Blang Reulien nyoe tutôp, ya Allah, ya Rabbi. Cok uroe timang mata uroe bak langèt keupeuet ipat, ya Allah, beureutoh dak keu. Bagaimana di blang padang mahsyar nyang mata uroe hana teujengkal lé ureueng, beda ureueng jak blang padang mahsyar beukheun, "Ya Allah, neupeubagoe lôn jak, ya Allah, neupeutamong lôn lam neuraka, ya Allah." Geupike neuraka leubeh. Akhirnya ada mizan, ada hisab, ada titi siratal mustaqim. Sesudah itu kita menuju dua tempat, syurga atau neraka. Malam nyoe tanya, ketentuan kita ke syurga dan ke neraka sangat tergantung pada kehidupan dunia. Karena kehidupan di alam kubur bukan lagi persoalan ibadah, tapi pertanggungjawaban apa yang kita kerjakan di alam dunia. Nampak? Nampak? Kita nyoe beutateupeue lé diri keujadian droe. Ubena makhluk nyang geupeugah lé Allah nyang paleng sempurna, nyang paleng elok manusia, nyan bukan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan fi ahsani taqwim, pada seelok-elok rupa, seelok-elok bentuk. Nyoe ubena makhluk neupeujeuet lé Allah paleng elok manusia, bèk salah muphom. Lagak manusia pada diri keujadian, bukan pada diri penilaian. Dan keujadian tanyoe lagak punya akal, punya nafsu, rot penilaian gohlom teuntèe. Kadang mantong göt manok ngon tanyoe. Umi, watèe beungèh peue lagèe juga ikah lagèe. Ada lagèe manok. Ulôn lé kheun lé beungèh peue kheun lagèe. Lagèe bui. Göt bui keu tanyoe hana patéh tu. Deungoe göt. Lôn boh contoh nyang paleng ubit, manok na akai. Manusia na nafsu, manok na akai. Singoh beungoh neucok breueh neucuk likot mo. Ijak manok? Na kai. Icok bak mulia ikon lam geurupoh, ipok geurupoh, nyan bukan? Betul. Cok ôn teulông jok kaméng. Bèk. Bèk. Ijak? Na kai? Hana. Peuék lom nak gak meunyoe macam tu. Itanyoe na lam poh ubé. Itanyoe na lam poh. Ha, tapeudong Honda luwa, taeu na El Herdo lam poh. Turi El Herdo. Bui. Taeu bui lam poh, gimana peugah? Tahok-hok kan? Hok, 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 hok. Nyan bui nyan idong pui plueng. Na kai? Iteupeue jih geupi trok, geupi trok. Itanyoe manusia na kai? Beutôi? Hayya 'alas shalah. Lagèe jih tanyoe ya agam-agam, tanyoe uroe Jumat, lagèe lheueh ya azan pertama, geudong bak kaca geudong droe. Meutimang geudong pinah rupiah, pinah bajèe-bajèe. Tadeungoe imum sijih peukabur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jaroe lam punggong. Lalu, neukheun dikrek. Ya Allah, lôn ureueng peubinatang, ya Allah. Na iku lôn peuhana, ya Allah. Meunyoe hana iku, lôn wajéb jak Jumat. Tapi lôn yakin di gampông nyoe, insya Allah, meunyoe Jumat ulang, pajan tembak. Jadi dia berkumpul putra tanyoe di dunia. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Kami jadikan jin dan manusia terkecuali supaya jadi bahwa mereka beribadah. Tidak Kami jadikan jin dan manusia terkecuali supaya jadi bahwa mereka beribadah. Hikmah neupeujeuet tanyoe lé Allah beribadah kepada Allah. Lôn peugah saboh cerita, neudeungoe. Ilôn ingat saboh kisah Ibrahim bin Adham. Na turi? Hana. Ibrahim bin Adham sigohlom jeuet keu wali Allah, beliau sidroe sultan, sidroe raja. Di mana bak saboh malam geuéh. Teungoh geuéh geudeungoe tapak sipatu ureueng icong ubong istana. Lam geuéh nyan geukheun, "Tho icong ubong." Meunan bak nyan. Beutôi. Lôn peubuet inong, lôn jak keutat unta gada. Geukheun lé Ibrahim bin Adham, "Peue pungo kah? Pane unta gada icong ubong?" Geuseuôt lé ureueng icong ubong, "Lakèe meu'ah, Ibrahim bin Adham, leubeh pungo droe mandum." Ranoh neupeugah nyan mita Allah, pane Allah lam istana. Dari malam nyan meupikiran hana teungeut-teungeut. Ingat siapakah orang itu yang Allah utuskan. Tengok, nak gadoh rasa pikiran galau nyan, susah nyan, pakat tentaranya atau prajuritnya pigi ke gunung untuk memburu. Beudôh beurangkat jak ngon kuda. Tiba-tiba trok lam gunong, Ibrahim bin Adham berpisah dengan tentaranya. Dalam perjalanan sidroe Ibrahim bin Adham, tiba-tiba suara ateueh. Lam kitab su ateueh nyoe su langèt, item su Iblih, item su malaikat. Ya Aba Ishaq, alihadza khuliqta am lihadza umirta? Hai Aba Ishaq, kunyah keu Ibrahim bin Adham Aba Ishaq. Meunyoe bahasa tanyoe, hai ayah nyan. Hai Aba Ishaq, alihadza khuliqta, keupeue dijadikan gata, am lihadza umirta, apa yang diperintahkan pada anda? Ibrahim bin Adham teungoh geujak deungoe. Ya Allah, neulindong lôn, ya Allah. Putra nyoe, ya Allah, neubeudoh. Tiba-tiba tulang, "Ya Aba Ishaq, alihadza khuliqta am lihadza umirta? Lakin khuliqta lita'budallah." akan tetapi dijadikan akan engkau supaya engkau beribadah kepada Allah. Di situlah timbul kesadaran Ibrahim Adham melepaskan baju istananya, beliau bermunajat kepada Allah, bertaubat hingga beliau jadi wali Allah. Nah, itanyoe udah preh tu kan? Hai ureueng Blang Riring! Piôh! Hai aneuk muda, kubah cit! Meunyoe meunan udép lam donya, perbaiki diri menjadi manusia yang baik. Droeneuh mak lam udép nak gèt dua peue neupeubuet, bèk neupeusakét até gob, bèk sakét até keu gob tadi. Buet. Mungken neupeusakét até gob, ha, tapi meunyoe ikheun keu droe, bèk ikheun muka meulikot, sudah. Saidina Ali mengatakan, akan lôn peugah meunoe lôn ulang balik. Terdapat dalam kitab Nasaihul Ibad yang dikarang oleh Syekh Nawawi Al-Bantani. Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihin. Nyan teuntang kehidupan dunia, bèk hana mubuet lam dunia. Laula khamsu khisalin, adak bukan karena lima perkara, lasaran nasu kulluhum salihin. Sungguh manusia nyoe mandum menjadi manusia yang saleh. Lima macam penyebab tanyoe han tem saleh. Adak tapeusaleh-saleh kon han tem saleh. Jika mau agam kupiah, mau putôh ulèe, bak dia tulông dangai, jago tulông kana. Tetap han tem saleh, meunyoe mantong na lima ma. Yang pertama, al-qanaah bil jahli. Al-qanaah keu ridha, ridha dengan kebodohan, menerima dengan lapang dada pribadi kita bodoh tanpa ilmu agama. Nyoe peureulèe peugah, meunyoe hana lam tuboh, bèk meurumpok saleh, han tem saleh, walaupun saleh-saleh droe. Item saleh, peue saleh, saleh pèh bineue, uroe pèh pada itu. Meunyoe meunan pakriban cara nak mendapatkan saleh, bèk na peubiarkan droe lam bodoh, meunyoe meunan beudôh nyang mita ileumèe. Cukup gèt keucam, ada satu hadis riwayat Hakim. Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Allah sangat benci kepada orang yang alim ilmu dunia, tapi bodoh ilmu akhirat. Ileumèe donya keu bangai, tumpah darah, tapi ileumèe agama bangai ulôn. Nyoe Allah paling beungèh. Pabeh péng uroe malam di donya, mita pangkat jabatan, jak beuet han geutem, cukup beungèh Allah Taala. Meunyoe meunan umi lam gampông beuna beuet, aneuk nyak jeuet bak beuet. Na neumeudoa mak nyak geusaleh. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi ya Allah, aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang saleh, salehah. Na lôn lakèe lagèe nyan? Na saleh ka? Belum. Ha, betul, betul. Ya Allah, lakèe sabe aneuk lôn saleh, apa kutu hai dia saleh? Hai mak, saleh nyan cetak. Han item saleh, nyoe kon na cetak lah. Lôn tunggu nyoe. Keuneuk peugah boh lu, peue bahan jih. Boh manok, mentega, tupông, sata. Lheueh takapuk, tapasoe lam cetak boh. Tapeutama lam oven, teumasak keu kueh boh. Inoe bahan-bahan boh lu, tapasoe lam cetak hôi. Watèe masak boh lu buhon. Adak lôn ka oi tak guna boh lu hai em. Ya Allah, walau cetak hôi beukeujeuet boh lu. Meunyoe jeuet boh lu putih ka boh lu, paléng em jeuet. Cetak salah nyoe mana jeuet? Meudoa beusaleh, cetak salah, paléng em saleh. Meunyoe peureulèe beusaleh, ya jok aneuk bak dayah. Alhamdulillah, di gampông droe na dayah hana payah jak luwa. Oh, watèe ka jeuet inoe ka tatak teh Badri Jannah. Oh, peureulèe mita beureukat u luwa, jak u luwa. Nyoe lôn peugah beutôi, nyoe polisi, ku imum, meudeungoe. Nyoe meuduek, hormati ureueng. Ya, nyoe peugah. Nyoe beutôi, nyoe peugah, nyoe lôn peugah, na adat lôn peugah. Nyoe lam gampông payah peugah beutôi. Na ubé beuet mampu? Ureueng tuha na beuet? Kalau ureueng inong jak beuet murah kan? Ya wes, pasti tu. Aneuk muda na nyang beuet? Aneuk miet lam gampông na nyang beuet? Peugah peraturan nyang beuet kana nyang na beuet peulagak, jadi deungoe beuet. Nyoe hana soe na, ubah droe. Hana. Ilôn kali nyoe kudakwah, deungoe sah ulôn lé. Bukan lagi lintah ada. Nyoe dukun hambong, cakap dia nyoe palo. Lé hambong kali nyang ramah kan. Ya, itu paling ni kalau nak sedekah juta habis pengken, mungkin dalam tenang. Tak ada aku. Ya. Kalau dia berapa kan. Nyoe tapeugah peraturan lam gampông deungon peugah teken keuchik ilmu tuha peuet tuha lapan bandum untuk keselamatan agama Allah. Nyoe Islam nyoe ka putôh runduk. Nabi geupeugah lam saboh hadis, "Sayati ala ummati zamanun la yabqa Islam illa ismun wa la minal Qur'an illa ismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn hana lé kekal Islam kecuali nama, tidak ada lagi Quran kecuali bentuk peumuphom. Bandum geutanyoe bak KTP Islam, tetapi sedikit kita yang paham Islam, betul? Al-Quran hanya tinggal bentuk, sedikit orang yang mampu baca Quran, betul? Nyoe lam gampông nyoe ubena nyang ka trok deungon dakwah malam nyoe bèk tabi woe. Peutama lam data mandum, teh Quran nyang jeuet baca Quran jak woe, nyang han jeuet tinggai kira-kira. Kalau tinggai woe. Ha? Lam puasa sikalon ureueng beuet lam mengong-ngong lheueh. Ada peue ujong otak malu lé ujong tu. Tengok bismillah, kata Muammar tu. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang peungah nam buleuen. Ya Allah, iman pokok itu ampun. Kata jadi atau benar? Idza waqa'atil waqi'ah. Lu'lu'il maknun, lu'lu' maknun. Inoe sampai pakai orang dah kuasa orang besar. Dah nak dengar, dah nak datang dah. Ada kong rumah. Jadi Tuhan, makin Tuhan yang ke Tuhan, Tuhan. Dan makin Tuhan, makin bohong. Jadi, dia ada ubah, itu alhamdulillah. Buka peraturan. Meunyoe beurajih lam gampông galak keu syiar agama udeb. Malam Jumat meusapat nunggu ata imeum idala. Imeum idala. Apa nyoe imeum idala? Kamu nyoe buka ada aku jadi aku tu bagi tinggi mulai. Mangat jago, mangat tadi, mangat apa, mangat soru. Ah, buka. Jameun galak dalam gampông, Ar-Rahmanu Jalla Jalaluhu, Ar-Rahimu Jalla Jalla. Ya, gampông tadi. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Hamidun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna. Aneuk muda jameun item mata, neuya tameugét, yue seulaweuet dan trok teungku imeum. Ci ôt malam nyoe, nyoe meunasah nyoe warna pink. Meugét, Isya, Suboh, Luho, Asa. Nyang ada aneuk muda, ureueng tuha. Ci ôt, itu baik. Yo. Nyoe tuha ada, Mak. Ureueng nyang bah. Jadi, jak muda deungoe suri, buyok-yok dia ni. Jadi, jak muda deungoe. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. As-salatu khairum minan naum. Maka peureulèe didik aneuk muda, nak-nak aneuk muda itu beuna lam lubeuet, ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk muda, aneuk muda beulagèe u muda, ie mamèh atau nata. Aneuk muda beulagèe u groh, ie beucung atau pèh. Aneuk muda itu, aneuk muda nyang ada, muda, pun muda ada, itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat, mangat. Allahu Akbar. Jadi imam tarawih anak muda, na mangat imam tarawih anak muda ada ilmu. Saf lurus sarapan. Allahu Akbar. Anak muda suara tinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Cocok lah. Bibit dalam tarawih. Nyan watèe amin raya semua. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Pakon raya su amin, teungku ibu raya? Teungku ibu muda raya su jeuet keu pancéng mak. Meunyoe teungku ibu umu 70, kiban pancéng, goe-goe pancéng mata. Nah, lurus apa? Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Aneuk muda keuneuk itu seumayang ikut itu ju. Nyang beutôi. Kan bermakna hanjeuet boh imum tuha, dikala ada generasi yang lebih muda, jamaah lebih semangat. Ureueng tuha watèe amin guruk nyan. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ikut. Amin. Maka dia aneuk muda abu-abu. Dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi indah. Kadang mak lagèe mak, mak. Kalau pujoe kana jauh dayah, kamoe dayah mak walaupun hana meunoe kesenian, tapi kami punya seni. Geutanyoe jai teungku-teungku jeuet keu artis tu, keu lagu. Jameun jak seumayang pura-pura Teungku Salbra Muda. Hidayah tinggi di sini. Lalu nyoe nyang sila Teungku Husni Almu. Oh, dengan bila ureueng dayah. Hanya si pakat hidayah diajarkan seni walaupun hana geupeugah do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Malam Jumat kamoe belajar seni. Na nyang model beuet, na nyang kinang seulaweuet, na nyang kinang pidato hadapan manyét, khutbah Jumat, khutbah raya, na nyang kinang meulagu, na nyang kinang tukang lagu. Weh, keu luwah lagu. Weh, meunan lagu apa? Na seni, ukeue kinang lah ada hana pita. Nyang keujeuet ureueng dayah dari gua gampông, dari laôt, got, kheun. Umi sama-sama tapeugah, kamu selalu mu'ah deh. Ya Nabi, salam alaika. Cil ureueng gampông. Biar budak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama anak muda, laut. Rasulullah. Seni. Nyang keujiek beuna seni. Hai ni, dengan seni tu lebih. Ramai-ramai anak muda. Faham tak? Ramai-ramai hujan ngon seni, peue nyang kalon jeuet lagu meutuah nyan. Kalau ureueng plueng-plueng, hei, lari pagi. Tua muda semua lari pagi untuk bina jasmani. Bak haba uroe na lôn Jakarta. Hayo. Nyan duek-duek ngon Rita Sugiarto, geupeugah-peugah lagu dua. Mengapa, mengapa judi itu haram? Karena itu merugikan orang. Mengapa, mengapa zina itu haram? Karena itu caranya binatang. Kenapa semua yang asik-asik itu yang dilarang? Kenapa semua yang enak-enak itu diharamkan? Ha, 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 ha. Itulah perangkap syaitan, umpannya ialah macam kesenangan. Aneuk muda meusti leubeh ramai-ramai trok Banda Aceh, ijak inoe, ijak u Sawah. Pada Banda Aceh ijak. Trok bak simpang Laweueng na ureueng koh-koh pisang jeuet lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Banyak orang mengatakan yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal, jangan ditebang. muphom nak ureueng. Bahkan aneuk muda hai tem azan, kon hana lagak phu, tapi malèe gara-gara hana ileumèe. Singoh azan. Tapi dah nyambung. Berarti ni amak ni Teungku Syukur peugah buku beuna seni. Tapi kok dah nyambung? Lagi dari amak aku dia. Dia kampung lagi. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Akan ada balik, ya. Nak peugah kampung? Jamaah. Kau. Oh, dah tahu. Wah, masa guna pertama peugah peraturan desa. Yang pertama, tapeugah peraturan keu ureueng tuha. Yang kedua, keu aneuk muda. Yang keulhèe, remaja SMP, SM. Nyoe lôn peugah kebetulan tanyoe na dayah atau di sini. Yang pertama, tapeugah peraturan keu ureueng tuha, takalon KK lam gampông Blang Leulieng sentuh sama dengan kepala keluarga sentuh droe nyang ka overdosis 20. Ha, mungkin teukeujak ukeue maté likot, ya. Nah, yang normal 80 wajéb jak beuet 80 droe. Tuléh nan bak absen geumat lé keuchik atau lé teungku imeum. Hôi, droe-droe u dah nak lawan. Baka. Sulaiman. Diri. Banyak orang. Oke, Mas, kita sama aja, Mas. Dah, hai, aku. Dah, dah, aku. Boa. Minggu ke Teungku Duri ke lam boa. Alah, pula ya, maksud nak ngomong orang ni, hei. Gara-gara yang diri langit ke diri ni. Ha. Takalon teuka dua goe geuprek A bak absen, beudôh bak keuchik atau teungku imeum bloe KK 2 kilo, jak bak rumoh ureueng teuh. Droeneuh ka geuprek dua goe, leupah KK, apa geuprek beuet? Nah, beujiôh peugah habéh. Jauh lewat. Kiri yang wajib. Imlata itu, bagi itu. Kali kedua, wah, ini apa? Nyoe dua goe ka neupreh beuet lom mah, neupreh sigoe treuk peraturan desa. Dua goe neupreh lom pingat, neupreh sigoe treuk hana haba lapor, bak absen kuncian nan, droeneuh hana urusan kamoe, kecuali kematian. Lheueh meuseumiyueb, habéh urusan. Oh, masalah jak haba tunangan aneuk, jak pernikahan aneuk, intan linto, jak rumoh bèk pakat kamoe neujak lom. Yang kedua, peraturan aneuk muda. Aneuk muda nyang gampông 50 droe wajéb jak beuet 50 droe. Apabila hana jak beuet sigoe dua goe, tegur, tegur mantong jipreh beuet, tanyoe tokoh hanya mampu ot jok NA nikah. Jak mantong, jak lom. Bak ciri-ciri laén. Oh, nikah khauri jih, bilang tenda, bilang keroe, bilang muda, bèk jak, oh, na miang peureulèe, inan pesta jih, bloe kaméng, inoe si kaméng peureulèe. Bak kon agama jih, bak kon agama jih. Keroe jih, na gampông kejadian tu. Na aneuk muda tinggai gampông tanyoe, buet teuroi teubiet lé udeb. Pesta di gampông hana ipeurumoh, meuninggai hana ipeuhak, pesta jih, awak aneuk muda, bloe kaméng jih. Na buet, bak kon agama jih. Tiba. Nyang ukeue istilah gampông nyoe bak aneuk muda. Nyang keulhèe peraturan SMP, SMA, wajéb na peraturan. Di gampông tanyoe na dayah nyang jeuet mondok. Peugah peraturan SMP, SMA hareuem éh rumoh. Aneuk miet nyoe na adat lé jih, ko bak ko guru ngajar ka. Lôn ka mah. Nyoe jih ka peusilamat patéh bahasa ka pintoe ulôn laju. Lôn jameun lôn pura-pura piep rukok. Ada gata ada be na. Deuh Pak Geuchik, lôn reugam rukok tutong paleuet jaroe. Iya, Pak Geuchik. Aneuk miet lawét nyoe bak Pak Geuchik lakèe-lakèe. Pak Geuchik, beujiah dah. Keu Pak Geuchik, manyak-manyak. Piep rukok, Pak Geuchik ka sombong that, piep rukok udah. Jameun ilôn woe kuliah ngon tangen, deuh meureumpok u rumoh lôn trép tangen, awak meuah baru balak tangen lôn. Aneuk miet lawét nyoe ngon Honda, kocok-kocok ngon Honda. Ureueng seumayang hana iboh yue. Aneuk seupah kureueng mada wali. Pakai muda. Teungku imum di Tuhan, teungku imum di. Inna sholati. Hai, bikin sambung, inna sholati wa nusuki wa ya Maha. ingat gobnyan, peubuet lam hai. Nyoe tapeugah keu peraturan SMP, SMA, kanun gampông Blang Lilieng, hareuem éh rumoh, wajéb éh bak dayah, keucuali S. Sakét. Poh 6 seupôt jak bak dayah, di dayah nyan na teumpat mondok, singoh beungoh lheueh peuet suboh woe u rumoh. Peue manfaat? Nyang peurtama, generasi lam gampông berakhlak, nyang keudua, dayah lam gampông maju. Meunyoe kon lagèe nyoe peuraturan neupeugah, neupike mantong dayah ka na soe nyang jak-jak, insya Allah nyan dayah nyan la hayyun wa la mautun. Hana udép, hana udép. Tapi deungon na tanyoe peue fungsi tanyoe tokoh, kita punya kekuatan lewat kekuasaan. Jadikan kekuatanmu dalam kekuasaanmu menjadi kekuatan untuk Islam. Islam hari ini di kota